Ya teman-teman, saya akan membagi ilmu tentang pembongkaran lem cakram sepeda Shokung 125 T12 T10 tang sirklip, tang Draimin, kupeng plus kecil, ring 8 dan ring 10 L6. Bahannya itu Preston minyak lem. Langkah pertama kita melepas baut kaliper. Yo. Kesel. Lepas gunakan dia lepas pakai kunci L6. Ya, selanjutnya kita melepas piston menggunakan kompresor. Pertama masukkan ke sini. Buat penahan. Langsung semprotkan. Lalu lepas penahannya. Kemudian semprot lagi. Ya, ini piston. Ya, selanjutnya kita mengecek piston menggunakan kunci tersebut. Ya, seperti ini. Lalu lepas. Kemudian ya, kemudian bersihkan menggunakan kain lap dan kompresor.
tutupnya rakit kembali. Ya kaki. Masukkan, masukkan. Besite. Kerasa ngidolite, Bro. Alatnya goreng gitu. Ya. Yakin itu. Ya, setelah itu pasang ini. Dikeprok kembali. Ya, seperti ini. Ya. Ya, seperti ini. Kemudian pasang kapas. Suki rasa ninja, Pak. Suki rasa ninja. Guyu. Hei. Setelah itu Pasang baru 14-an. Menggunakan kunci T14. Kakak Isa kadut. Jangan dengan D12. 15. Saya Lara. Ya dikali. Ya sampai Kemudian pasang piston. bensinmu entek dik. Ya terus piye kok? Iki jurang yo digoreng to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Tentang starter pada motor. Sama pakai 8 untuk Ya, lalu pasang idle ring. Pinjangan dengan D10. Lalu tuangkan minyak Reston, yaitu minyak rem sini. sini. Oke. Sudah cukup. Lalu pasang kembali tutupnya. Karet dulu. Jangan dengan brake plus. Kembang.
kocok rem sampai keluar ininya. Nah ini kendorkan. Oh, sudah keluar, nyalakan lagi. Belum rasa. Mana hirak dikit. Ya, itu tadi tata cara pembongkaran rem cakram. Sekian, terima kasih.